Xelk ji bo وجودا eşarê Kurdî di mentiqê de yanî وcudek tarîxî ya tarîxî beht e yanî kesek nikarî bêje ji kengî ve Kurd li vê dê ne û ji kengî ve ne li vê dê ne. Ême em weke me bihîstî weke me li gor tarîxê Kurd xwê cih in yanî xwê cihê tarîxî ne ne nê am elfin an qebl el mîladin an yanî xwê cih in. Ev nisbet Kurd e. Em ev nisbet eşarê mentiqê wala yani bi rastî eşarê kevin herî kevin di mentiqê de hene wek Ebasa û Hesina Mela Mer'ê taban mentiqa me ya Dêrikê ne weke gotî menatiqê dî yê Elî Aşîte wana Hacî Silêmana û Kîka û wana ew jî gelek kevin lê bes ke mentiqa Dêrikê yani Ebasa kevnê cihin yani طبعا بأدلة يعني نا آثاري ما تربي ما أو نا هنا تربي ما فان كنتكن 1333 تاريخي وهنا 1000 1250 هنا يك كفري هنا 460 هجري هنا يعني تقريبا تبي نفسها تاريخي تقول 800 صالي تقريبا. يكون طبعا اثبات ودليل واشترى تربا صورتها بشينن هذا لازم. طبعا اف اشتغاليا يعني هم هر كتابي عربة ظرفي خوي خوش دا. شري كردا كرن الكرا وجودا كردا المنطقي دا كرن. ظرفي خوش بو. دولتي وانا وكقوتي ذات سيادي بون. خورا سركيفا خود دانين و هر شر كردات كرن الكرا كردات كرن. اما في تاجي بچك حريت خاصة بسبيكاوي الشورش دا. چێبوو ئیدی مؤتەمەراتی شعراء و ڕوونشتنی شعراء وأنا هەموو هەموو بژاردن حقائق قال باش دركتن يعني قال لك كيف ما هذا مبخوا يعني مداخلة كد مؤتمري مي شعراء المصطفاوي تشيبون مگو گره كتاب دائما بالتاريخ عشائري خو برسن جبر تاريخ وجودا كردات منطقي ده ما قلت يعني أباس عشيرة كبنا في جهيدة يعني يج أو عليك قديمية جهن. تاريخ وجودا وأنا بري دولة عباسي جيب قالك دوي سلسلة دنا. يعني بشتي بجا عباسي هاتن إمارة چكرن إمارة بهدينة وإمارة إمارة كردا وأنا إمارة جزيرة بوطا وأنا حمو چكرن. هنگی عباسا موجود بون دنخبا إمارة بهدينة ومنطقة ما منطقة رجابة كردستانية منطقة ديركي منطقة جزيرة. هنگی عباسا موجود بون. يعني سوفيكا بون يعني عباسا سوفيكا بون. نا ريت أفخازي عشيرة ما هنا قالك أفخاز هنا وقالك مالبات جي هنا لسوفيكا دويشة اللي حدودي دبون عباسا سوفيكا. سالا 1603 وقتا أو إمارة بوتا كار كر تأسيس بي وقتا عثمانية كار كر فيلق كي بشين سر كردا وإبادة بكن. هنگي ميري بوتا جواب دا جواب دا ميري ازيدية وجواب دا كردا تبدا نوه أمي إبادة بن. أباسا و ازيدي ميري ازيدية وأنا تبدا هاتن أري كاريا ميري بوتا كرن وفيلق عثماني شكاند. هنگي ميري بوتا جولو خيران تو هر درات بگری بلاش دربی. اوی جهه عباسا يعني دراكو عباسا تيدا موجود أو در اختيار كر. أو شريطة نقبا تيت مگو اماره بهدينا و روابي كردستاني دا عباسا موجود بون تيدا. أو جهات أو جهه جبو اهلوي الويدي بون يعني عباسا الويدي بون أو در اختيار كر. ليه منطقة وسعند هناك يعني شو رميلي رما خد وقرير من التشكلة جو شمالي أب شمال ما عباسة حتى حدودي تركاب وآلي جنوب يطيع عيشي مجانينا. طبعا جيو فترة شمرانات طيع موجود. Û goyê teyayê Ayşê me jê nîne. Ev ne fitra fitra malbat de hatî. Tunan 1640 malbat hate lêdê. Bes malbatê gelekî feyde da Ebasa ji xwe isbata wicûda wa kir û gundê wa jî hemû di wê rê ve sirnavê wa hatine danîn û qeweta wa jî çêbû şerê hecamatê Xeyr qewmî jî yê ku hicûm kirî mentiqê sedan din nehiştin kes ser milet de werî. Ê bes ji ber hingî yanî mentiqa biçekî şepirze bû bi rastî. Ew qeweta wilo li cem wan hebû. Lê piştî ev malbat hat gelekî hevasa xurt bûn û mentiqe girtin û mentiqe gelekî mentiqe xwe wesaandin ji aliyê Rimêlê heta diherê Zexîrî heta diherê Gulîcê heta terê Sermisaxê tu bifitilê werê Robarya tu werê Girê Reş û tu werê Er'ûl û tu werê Girê Rimêlê ew mintiqa mintiqa wa bû tu wê dê. Û bi nisbet ciwa col û ava ku behsê dikin ew co rast bû heta niha asarê wê jî hene heta niha cihek li cem me heye aliyê Robarya wa dibêjinê kêla metbex nexiva Robarya xwana serê wa de Ew metbexa colo bû. Xwarin û imdad ji emala re dişiyandin aliyê çiyayê Şingalê birinc diçandin, tiştê avî diçandin. Imdad wa re avê re dirêkirin. Hingî ew colo ew ew colo ew col çêkiribû û û tê re imdad dan emalê xwe. Ev mewcûd. Ema ka tehdîda mewqayê colo ji Rimêlê û vir de Ew ew der ixtiyar kirin û rim taban rim di ewilî ew der navê digotin girê rimê ne ne rimêl bû navê. Ê erebê ev erebê hatin gotin rimêle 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 û pişt re dewlet hat navê kire rimêlan. Piştî efwan berî dewlet werî mala şeme re hatin. Navê Rimêla bû, kirina Rimêla Tilbaşa. Wilo got Rimêla Tilbaşa. Piştî piştî hikûmetê hat nav navê mentiqê hemû guhartin û ew kirin aribandin. Navê wê nakirina Rimê Rimêl Rimêl Başa yanî ew nav kirin û sebitandin. Ji xwe eşairê mentiqê te dît eşairê mentiqa me eşairê kurdî Yê kevnecih hebûn wekû meselen Hesina Deşta Hesina û Abasa û Mala Merayê û Dorika û Hacî Silêmana û ev eşairê kevnecih li vê dê hebûn ev mewcûd bûn. Lê kengî kengî eşair zêde bûn gelek li mentiqa me de wexta Sala 1919 û bîsta de wexta netîca zilma Tirka û îtîhada wan e û ew xela mezin û ya biçûk Tirka de çêbûyî, Kurda gelek tu dît penabir bûn hatine hatine binxetî û hatin taban cem her yekê ketine gundê eşaîre ve eşaîrê mewcûd de yanî û xaseten eşaîra Ebasa gelek Kurda Xwe li wa girtiye û xwe li mala me re girtin û xwe li dorika girtin. Ev Kurda gelek e. Etman piştî sala 1919. Êdî vê gelek aşîr hatin. Niha mesela weka Harûna, weka Omerka, weka gelek eşair ez nikarim ji te re wilo gelek eşairê Kurdan ha piştî sala 1900 hatine cih. Xwe me got eşarê me eşarine qedîm. Di nav we de Ebasa delailê me wicûda Kurdê Ebasa cih de tirbê wa mewcûd in yanî mewcûd in qaim in. Yanî şipiyane hê tirbê wa şipiyane û tarîxê wa ew ê hemû ser wa danîne û yanî wotî bi bi edilla. Ev ev em karin daimen dîrokê de bêjin û em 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 miletekî kevn in di vir de û bi de bi edilê em di vê de kevn in. Eksê kitabê erebê dibêjin piştî 1900 hatine Kurd hatine vî cihî bi eksê wan e. Va delalê me yê wicûda me ya kurdî di gundê me de tirbê me, ewê me, esarê me mewcûd in. Yanî bi sura mewcûd in. Nav we de yanî enha tirba Hacî Ebasî. Tirba Hacî Ebasî mewcûd e val gundika sala 1333 serdaniye û şeklek wadih û sûret. Ev mewcûd e ev tirbanê ne ev tirb tenê gelek tirbê dî jî hene ji 400 440 û 460 yê hicrî jî hene. Yani ew jî dîsa dibê nefsa wê tarîxê dîsa dibê 800 900 sal 1000 sal wilo çêdibin. Ev delailên me ev delailê wicûda Kurdan ne difirde. Wextê Tirka Kurd adam dikirin û Sewra Şêx Seîd wana şiyandine ji kalkê me Wusfê Mejder re. Şiyandine jê re vê dê basa hezinên golê û siv adam kirin wê şenqê. Û mecbûr bû herê jî. Vice camêrek di gundê me bû, li eşîra Mihacira bû, teban yekî mutedeyîn bû. A yanî biraziyê Mela Hemdîn bû, Mela Hemdo dibêjin de. Vê taliya emrê xwe dê kir Kurdistanê. Biraziyê wî cem Mergund bû. Got Usvê Mejder got bes ez bi te re werim ez ê xwe re bidim wistênim. Tiştê ser te ez ê bêjim însanekî her we belkî te te edam nekin. Mecbûr bûn çûn. Çûne wê dê facînin û qedrê wa girtin û hatine pêşiya wa û kitab çêkirin gola wê wê te bikine paşa. Gotine Ûsiv Ûsivê Mejder. Ûsiv qebûl nekir ku ez Yani heger ji bo qediya xwe bê heger ji bo ser xwe qebûl nekir ev tişt bê paşa mozif cem Tirka. Xwe girtin û şerê xwe kirin û êrîş berdane gundê Ebasa gelekî ser gundê Ebasa rekizandin û Ebasa qewetek dîtin di mentiqê de. Dixwestin Ebasa bişkênin ji bo huriyeta xwe bistênin di mentiqê de. Ebasa nehişt. Weka girziyaret kar kirin bikevne tê de Ebasa hemû tê de bûne kom û serê girde û şerê xwe kirin û ew şikandin vegerandin. Ev gundê me dî kar kirin gelek ola Ebasa gelekî ber xwe dan, ber erdê xwe dan û heta man jî heta weke niha. Ê me heta niha gelek niha mesela weke girkêlekê hê ser navê Mela Paşa ye, hê ser navê Şemar heye. Nîvekî girkêlekê ser navê Şemar heye. Standin ew der hemû stand lê bes gundê Ebasa na tu gundê me ji me nestandin û û Ebasa nehiştin bi rastî şerê xwe nehiştin. Lê wexta gund girtiye ji te re bêjim çilo gund girtin. Xwe me got Ebasa di şerîta neqeba vir û behdîne de bes yanî weke gotî munteşir bûn. Berê cih hemû cihê wa bû. Lê weke gund vê taciyê wexta wexta Cizîra Bota de dît îmarek ewil îmara Kurda elan kirin Mîrê Bota elan kir ku Osmanî pê hesan kar kirin feyleqekî bişînin ser Cizîra Bota gotin em ê Kurda îbade kin em kesekî nehêlin. Mîrê Bota rabû ciwab da cimiyayê girgirekê Kurda li her cihî, li Başûr û li her derî heta çiyayê Şingalê. Di wê fitrê de basa malbata me ke aîla Mala Coro çiyayê Şingalê de bû. Wexta ciwab dane Mîrê Bota, Mîrê Bota Ebasa jî bi xwe re anîn, Colo anîn û Husên Axa anîn, ev hatin mêrê şêr bûn, hatin şer bi alî Mîrê Bota bûn. Hatin Fêliqê Osmanî şikandin. Taban ne Ebasa tenê, Kurda tev de lê Mêrek baş nav wa de xuya kir, gelekî xuya kir. Colo bû. Mîrê Bota gote Colo got hera dera tu bigirî bila ji te re bê. Ji te û eşîra te re. Ê Colo hat rima xwe digirê rimê lê da. Çikiland got got ji vir û vir û aliyê şîmal yê yê Kurda û ji aliyê cinûb evnayê teya Eyşê me jî nîne. Hingî cih heditandin. Hinek dî mentiqa Ebasa hate heditandin. Di mentiqê de colo heditan. Kurdistanê de taban her çar parçe Kurdistanê de di Îranê de jî Ebasa mewcûd in. Ew jî hemû ji sala 1258 ve çûyî qismek çû Îranê û qismek hate Şingalê û qismek heta qismek çû Xor li Urdun û çû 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 Misrê jî. Yani ev Kurd mana heta niha Kurdê gelek Kurd li Misrê hene ew jî wê fikrê bi xwe de çûne. Û ya me em jî hatine vî cihê ya me hatine alî Kurdistana Rojava neh gundê me di vê mintiqê de hene û Abasan niha li alî serê Dirbêsî û Meradêrkî û aîlê me gelek wada hene. Û qismê dî li Dêrka Çiyayê Mazî li aliyê Kurdistana Bakur û wan e. Dêrka Çiyayê Mazî heta bi aliyê Mêrdînê ev jî Abasa hene û gelek hene. Her çar parçeyê Kurdistanê de hene û ji derveyî welat jî ji xwe Abasa gelek munteşir in.